Bonjour, je voudrais souhaiter la bienvenue à tous mes amis, mes nouveaux abonnés. Soyez les bienvenus chez Maman Jeannette. Aujourd'hui, on va préparer une nouvelle recette d'été. Salam alaikum. اليوم غندير وصفه جديده. من قبل هادشي غنرحب بجميع الناس الجداد اللي دخلوا عندي والقدام. مرحبا بكم عند ماما جنات. دابا غندير لكم وصفه جديده ديال الصيف. On a les crevettes royales, on a du beurre, l'ail, du piment fort selon le goût, du sel, du poivre noir, du coriandre et persil. عندنا crevettes royales, جمبري. عندنا زبدة، عندنا الثوم، عندنا الفلفلة حارة، عندنا الملحة، عندنا البزار كحل حسب الذوق، وعندنا قزبر معدنوس. دابا غنبداو على بركة الله. ناخدو الزبدة طرقت هكا، غندير الثوم، du beurre, de l'ail, du piment fort selon le goût, فلفلة حارة على حسب الذوق، الملحة selon le goût، sel حتى هي حسب الذوق، poivre noir، فلفل أسود، قزبر معدنوس، coriandre et persil, une bonne quantité. Maintenant, on va passer sur le feu. أنا دابا حطيت كوفيت ديالي فوق النار ونخليه يطيب على خاطرو. Maintenant, j'ai laissé les crevettes royales sur le feu et je vais les laisser mijoter un petit peu. Après quelques minutes de cuisson, je les ai tournés et je les laisse mijoter un petit peu sur l'autre côté. من بعد شويه ديال دقيقه ولا دقيقتين خليتهم يطيبوا شويه وقلبتهم. دابا غنخليهم يطيبوا شويه. ندوزو الوصفه الثانيه عباره على كروفيت غريز بيبيل. عندي لي كروفيت غريز، عندي قزبر معدنوس، عندي زويته بلديه، ثوم، بزار، ملحه، فلفله حاره، كمون و فلفله حمراء. Maintenant on va passer à la deuxième recette. La deuxième recette, ce sont les crevettes grises pipil. On a besoin de coriandre et persil, de l'huile d'olive, de l'ail, de piment fort, de poivre noir, du sel, du paprika et du cumin. Maintenant, on va commencer. Les crevettes grises, coriandre et persil, crevettes grises, عليهم قزبر معدنوس، de l'huile، زويته بلديه، ثوم، de l'ail، poivre noir، بزار اسود، فلفل اسود، ملحه حسب الذوق، du sel selon le goût، piment fort, c'est facultatif. زدت هنايا فلفله حاره، هنا غنزيد كمون، معلقه عامره، du cumin, du piment doux، فلفله حمراء، 2 petites cuillères، جوج معالق صغار de piment doux. Maintenant je vais le mettre sur le feu.
هاي الكروفيت ديالنا قربوا يجدوا. دابا غنزيد عليهم 2 معالق حتى 3 صغار ديال لاصوص طوماط كونسونطري. Maintenant, je vais ajouter 3 petites cuillères de tomates concentrées. Maintenant, nos crevettes sont prêtes. On va les dresser. Ah, les crevettes ديالنا واجدين. دخلناها صوص الغطاء ديالها. Maintenant, on va passer à notre troisième plat. دابا غندوزو البلا ديالنا الثالث، الوصفه الثالثه. On a du sépia, du poivron rouge et vert, du coriandre et persil, des tomates en rondelles, des tomates concentrées, du poivre noir, du sel, de l'ail et un petit verre de huile d'olive. دابا غندوزو عندنا السيبيا، عندنا فلفله حمراء وفلفله خضراء، عندنا قزبر معدنوس، عندنا مطيشه دايره دويورات، عندنا كونسونطري طوماط، عندنا البزار كحل، عندنا الملحه، عندنا الثومه، عندنا زويته بلديه. اول حاجه غنبداو بها هي نحطو تويمه هنايا. قزبر معدنوس، coriandre et persil. On va laisser mijoter un petit peu tout ça avec les ingrédients, du poivre, du sel. Ah, j'ai oublié le piment fort. نسيت شوية الحرور حسب الذوق. Je vais ajouter du sépia parce que le sépia il prend un peu de temps. غنزيد معاهم السيبيا لان السيبيا كتاخد شويه ديال الوقت في الطياب. Maintenant je vais ajouter la sauce tomate. دابا غنزيد صوص طوماط. دابا كنزيد مطيشه. دابا غنزيد je vais ajouter tomate rondelle. Et je laisse cuire. ها هو الطواجن ديالنا ديال السيبيا وجد. ها هو قالنا غندريسيو لاطاط ديالنا. ها الطبيله ديالنا واجده وبصحه وراحه بسلامتكم. Voilà notre table est prête. Santé. Elle est bien servie, bien décorée.